Ямушара чӀогӀа арадаьлла доккха гӀуллакх ду деш дерг. Массо а домаш фасадашка еш, дворишка еш, детский площадка еш. Дела реза хуьлда Кадыров Рамзанна, кхушара хӀара код города Грозного а дина, ара белхалой ара а баьхна, хӀара гӀуллакх дойтуш, чӀогӀа дика гӀуллакх ду деш дерг таханлерчу хенахь. Бераш ловза меттигаш тоеш ю, нах чохь Ӏаш болу цӀенош фасадаш тоеш ю. Дела реза хир волуш хӀума ду хӀара тахана арабаьккхина некъ беш болу.